Къе ЦӀийи Макьарин хуьруьн агьалийрин са десте райондин кьилин патав арзадиз атанвай. Эхиримжи вацра хуьруьн школадин классра са шумуд сеферда гъуьлягъар аваз акунва. И карди хуьруьн агьалийрик, диде-бубайрик еке къурху кутунва. Ва и месэла гьялун мураддалди абур къе райондин кьилин патав атанвай. Ацукьна рахух, кесни кьван тамам ихтилат хьурай чи арада. Буюр. Чаз ава, ама, ихьтин меслят, чи школада гъуьлягъар ава, полда, чи аялриз кичӀезва, школадиз физвач аялар, шехьиз тарсариз физвач. Ахпа лугьузва, аквазва, кӀвачери ара-араниз аялри атанва, коридорризни къвезва. Ахпа полар чна недавно ихьтин абур янва, абур, что листер. Гьабурун цлари ара-ара къвезва. Тарсар авай арада аялар килигзава тӀуьквенриз, вучда чизвач, учительницайриз ийир тир авач, тарс объяснятьдайла, и вири чкайриз килигиз. Ахпа ни гьа кӀвалах чаз исятда решатьна кӀанзава, вучдатӀа чидач чаз. Куьн зи патав атунин месэла гьам я? Куь кьве автобусар ни тешкилнавайди? Кьве автобусаз инсанар куь яни кутунвай? Чун кьве автобусдаз атанвайди, чун са автобусдазни и на личном автомобиле. На личном тогда ничего. Понятно, директор школы, слушаю вас. Вот у нас эта проблема, значит, с начала учебного года уже несколько раз змеи из подвальных помещений выходят в классных кабинетах, в коридорах второго корпуса. Вот, как было сказано, что смогли своими средствами делали, задымление делали, пытались их дымом оттуда выгнать, ламинатные листы приобрели, родительские комитеты в классах сами установили, мы своими силами в коридорах установили. Но всё равно щели остаются, они достаточно этих щелей, из этих щелей вылезают. И есть ещё у нас панели деревянные на стенах, и там щели большие достаточно. Нужно вот что-то с этим делать, потому что действительно дети пугаются и приходится прерывать учебный процесс. Ну вот в течение месяца, октября месяца уже это... Икьван гагьди хьайи тушни гъуьлягъар? Ну, редко было, может, сад-кьвед такой. Сейчас очень часто. Гьи йисуз? Шазни, например, Вучиз заз куьне лагьанач шаз? Ну, в прошлом году лагьанач. Вучиз лагьанач куьне? Ну, мало, один-два раза видели как-то, своими средствами думали. Понятно. Избавимся. Так, глава услуги. Ровно где-то 20 дней назад глава администрации Гузаз Нариман Шамсудинович, ихьтин проблема ава лагьана, бес гъуьлягъ атана лагьана, чпи заз информировать авур туш, я завхозди, я директорди. Ахпа за чкадал алачиз, за работник ЖКХ-дин ракъурна, вуч ракъурайла уже ам гила тӀимил-шимил гъавурда авайди ма, и хозяйстводин, ихьтин кӀвалахрин. Ахпа лагьана, гъуьлягъар амачир лагьана, фейид лагьана, классдиз лагьана, гъуьлягъ, са гъуьлягъ атанвалда. Ахпа за лагьана, вуч причина лагьайла, ам тӀимил кьван гъавурда, вуч лагьана ам ихьтин, вуч кӀвалахнавайди вичи совхозда, ихьтин колхозда, ахпа завхоздизни эверайла за, зун фина килигайла, здание вуч, вот, хозспособом эцигнавай здание отдельно, и дербентский камень адакай, а полар янавайди, полар янавайди тахтаяр, тахтаяр арада араяр хьана, естественно, сырость хьайила. Ахпа полар гьа арадай къвез, а цлон кӀаляй винелни авазва цагъамар. И цагъамар аку ихьтин абур. А цагъамар аваз шумуд йис хьанва гьана, завхоздиз замечание авур за. Къачун, ахпа цагъамар аваз, в результате чего цагъамар куз хьайила, ам за чидач, гьана атанани, подвалда хьанани, непосредственно абур арадал атана абур. Гила заз абур гъуьлягъ акур туш, гила гьи, ама специалистризни гила лагьана килигна хъсан я. Ахпа алай девирда подвалар, помещение, подвал авунвайди 60 сантиметров от пола, атӀавайди къванер эцигиз, янавай тахтаяр я. Ахпа гила са школада хьанвай туш, хуьруьн къене са шумуд случай хьанвайди, ГъачуьхӀуьр хуьрел, Макьарал, атӀа девирда эцигнавай кӀвалер, даже сад кӀваляй фейи йисуз даже интернетриз акъудайди, 25, 30 гъуьлягъ акъатна, куьгьне кӀвалер тахтайрин кӀаник, абур гьада заливка авуна абур, и къерехда авай кӀвалер тир. Гьахьтин ситуация авазва исятда настоящее время. Куьне инал пуд кас рахана, гъуьлягъар гьибур я? Агъу квайбурини. Фотографии покажите, девочки. Ядовитые. Они, ага. Говорят, что ядовитые те работники наши, которые видели. Гьина ава шикилар? Там специалисты. У нас телефон гахчуна. Гъвашка. Кёгон? Куьнжик лемер вах. Исятда мад образование, вуж рахаз квекай, куь рахазан? Буюр. Заз къалурзава шикил. Им вуч гъуьлягъ я? И пол ихьтин мягькемдиз, жуфтдиз агалнавай пол я кьван, ана не и пол куьне, и гъуьлягъ алайди. Им гьа куь ам тушни? АгалнаватӀани всё равно къвез. Щели всё равно какие-то. Мад авани? Им я? Ибур сад къацу, сад ихьтин ам я, са рангунибур яни? Кьве жуьре я. Кьве жуьре яни? И одна такая жёлтая, другая серо-зелёная. Они вот так. Гьибур я, абурун тӀварар авайди яни квез? Бес куьн биологар квез ам ийизвайди я? Ну вот они лично их не видели. Заз гила более, например, знакомый кӀвалах гьикӀ галатӀа, зи кӀвалер хуьруькай, хуьруьн къерехда авайди ман. Исятда вирида чизва зул хьайила, гьабур къвезвайди я, ана спячкадиз фидай чкадик. Неоднократно вот чизвайди, у меня то же самое было, кӀвалериз, гьана щели ишуд. Гьана, конечно, ситуация ахьтин хьанва, здание куьгьнеди я. Вокруг здания, допустим, зи кӀвале къенин учительница, родители рахайди ман, вот мы тоже так делаем, хлор, сильный раствор авуна. Раньше ихьтин гербицид затӀ авай тир, гьахьтин запах тир, гьадахъ абур агатдай туш. Ну, надо было гьа мераяр кьабулна, вокруг школы, этот, здание, михьна ам хьайила. Ну, за зи кӀвалин гьахъ серенжемар кьабулзава. Кьвед лагьайди гила чӀехи специалист туштӀани, гила зун килигна, тӀвар гъуьлягъ я, кичӀе жедайди я, я понимаю, родители, волнение, переживание. Ну, желтопуз хьтинди я, скорее всего. Там уточнить-то, ну, больше похож на ядовитую змею. Ахпа гьабур гила къекъвезвайди я, щелар ава, куьгьне зданияр, народ вацина, гьабур къекъвезвайди я гила фидай чкадик спячка. И гьабур гьа хтана гьакӀа, цӀийи йисни гьакӀ абуруз для этого змей къулай хьана, машаллагь, особенно это май месяц, кьурагьдиз атай вахтунда абуру гзаф хьанва действительно. Гила классный помещенияр гьана чимизва, тарсар физва. Ахпа гьа ама абуруз особенность ихьтин ама авайди ман, машаллагь, кьве спичкадин кьвал гьа ада метрдилай гъиле экъечӀзавайди. За рикӀинай жуфтиз гван, заз акуна кӀвалах авазва, тревогани, родители чун гъавурда акьаз, гьанал чун къе фена, ихтилатар за авур тир гьакӀ ман. Къвед лагьана зун Нахчиканай хурал, ихьтин са шумуд предложение гила куь патахъай, Нариман Шамсудинович. Ихьтин са одно из предложений гила и 26 лагьай числодилай каникулриз ам жеда ман. А осенний, зимний, весенний каникулярный период 30 дней образовательная организация вичивай жезвайди регулировка ийиз. Чтоб в сумме 30 дней было. Итоги, ну, кар. Има са предложение абуруз. Ахпа гила кьвед лагьай предложение, чеб ам я гила чаз ихьтин возможностар хьана, абур акъатар аваз хьи, Лимирзоевичахъ чна примерно хьайи са школар абурухъ гьанизни тӀимил пул тушиз, миллиондай виниз пул кӀан жезва, Нариман Шамсудинович. ЦӀимад и гьикьван кӀан жезва? Миллион 250, сам такой, абурукай засыпать, ну, хозспособом. А? Гьи къайдада? Через торги или хозспособом? И чна по договору через торги авун хьайитӀа, миллион 350 акъатзава. Если хозспособом авун хьайитӀа, наполовину меньше уйдёт. Ам арабадал тухуз акур хьурал чна авур хьиз, 1783 рубля по смете акъатзава чаз ма, и даже кафельный ложить. Квез вучиз кӀанзава, квез акъатзава? Квез акъатзава? 700 квадратных метров. Вучна кӀанзава? Засыпку надо 60 сантиметров полар акъудна. Ахпа винелай засыпка авурдалай кьулухъ бетонировать и после кафелем. Другого выхода там нет. Им кьвед лагьай меслят куьн я? Мад ихьтин меслят ава? Кьвед лагьай меслят, гьа ада квай тир тоже, гьам масса сад хьиз тавуртӀани, тарсар отменить туш хьи чаз ахьтин, амма вуч я, гьана возможность ава, кьве-кьве класс, кьве-кьве класс гьакӀ ам ийизма. Исятда гила, конечно, абуру активность тӀимил жедайди. Ва, ва, вахтни авач, заз куьрелди лагьана, ма сад лагьайди, кьвед лагьайди, пуд лагьайди. Квез авай са меслят я, акъудна полар, заливка авун. Тушни? Мад, юлдашар. Магомед Мирзоевич, квез ван лугьудай гафар? Чна вач, чна письмо ктабна, Нариман Шамсудинович, са им син чахъ галаз меслят авуна. За квез эверни себеб вуч я? Школадин дирекцияди йис-йисалай вилик гъуьлягъ жагъана гьихьтин камар къачун лазим тир? Хабарни кӀанда, ма, первую очередь, учитель. Мад вуч кӀанзава? Чаз, администрациядиз райондин. Авуна сметаяр, вуч расход герек садета. Роспотребнадзордихъ обращаться хьана, может, гьана линияра са ихьтин дезинфекция муькуьда авуна, вож дирекция. Квез мад авани лугьудай гафар, за нетижаяр кьадалди? Сейчас главное меры принять. Меры принять. Понятно, правильно. А что мы ещё скажем? Правильно. Ничего не скажем. Мы боимся за наших детей. Всё правильно, вы боитесь. Почему вы об этом? Заз вучиз са гьафте вилик чир жезвайди кӀвалах патахъай? Да мы вот своими средствами пытались что-то сделать. Вот сейчас пришлось уже. Гъавурда ава. Школада гъуьлягъар хьайила, лазим тир службаяр авайди. Лазим тир службаяр авайди. Гьабурал агакьарна кӀанзавайди. Куьне чар кхьенани, гьуьрметлу директор? Куь завхозди, куьне, советдиз, заз, Роспотребнадзордиз, гьукуматдин къайдаяр авайди кьван? Ну вот вам мы написали. Когда? Сейчас только? Да, в октябре. Исятда, ну. Сад лагьайди, им куь батӀулвал я. Магомед Мирзоевич, за квевай тӀалабда. Вуч авуна кӀанзавайди школадин дирекцияди, ихьтин гьал арадал атайла? Вучиз авунар туштӀа, объяснительный кира завхоздини школадин директорди. За срочно понедельник экуьнахъ зи столдал жедайвал. Кьвед лагьай месэла. Чна куь хуьре 100 школадин проект арадал гъанвайди яни? 2 миллион гьукуматди гузва, 500 агъзур манат пул чна кӀватӀзава, мергьеметлу инсанри. 100 агъзур манат яни гьикьван ятӀани гузва райондин бюджетда. Яни? Квез эверайди кӀанзава, гьуьрметлу директор. Куьне вучиз, за квевай хабар кьурди, вуч авуна кӀанзава? Куьне вучиз, чна къавар дегишардачир, къавар къведай йисуз дегишарда, пул квайла чна полар дегишарда. Вучиз лагьанач и кӀвалах куьне заз? Им сад, кьвед лагьайди. Чна и проектдик куь школа кутадайла, чаз ихьтин тежриба ава, нетижа ава. Кьве йисан, пуд йисан къене чна бегьем школаяр ремонт авунвайди. Шуьхуьтхуьнин школа. Чаз гьамиша куьмек гуз хьайиди Рычал-Су завод. Са куь 2 миллион манат пул ганвайди ДаркӀушрин, Шуьхуьтхуьнин школаяр ремонт авун патал. Куьне заз, куь главадихъ галаз лагьайди, чна кӀватӀда, куьмек гуда школада ремонт авун патал. И жигьетдайни куьне авунвач. Куь фикирар, куь меслятарни къалурнавач, эвелни-эвел полар дегишарна кӀанзавайди. Им куь и кӀвалахдал батӀул я. Объяснение вучиз авуначтӀа, авуна, примите меры, Гьуьсейн Абидинович. Кваз кьазвач, авайвал лугьузвач, бейкефариз кӀанзавач. Има руководстводин, школадин лап ихьтин зайифвал я, бушвал я къалурнавайди. Пуд лагьай месэла. Шумуд йис я, за гила ам гъуьлягърихъ галаз алакъалу туш. Шумуд йис я анал забордин патахъай, гьа забор дегишарун патал 30-30 манат, 50 агъзур манат пулни гана чна исятда. Гьам дегишарун патал 15 йис герекзавайни куь школадиз? Куь завхозди кӀвалахзавач. Исятда за схема гъвашлагьайди озеленение, благоустройство школайрин. Куь школади исятдани ганвач. Гила, я? На, вучиз куьне на гузвайди къе пака субботник авайла? Им маса месэла. Цагъамри кьунва куь школадин территория. Михьзавач, иесивал ийизвач. И гъуьлягъар арадал атайла, гьа гъуьлягъар вуч гъуьлягъ ятӀа, куь къенепатан биологриз, муькуьбуруз эверна, шикил килигна, бес чир хьана кӀандач, агъукай гъуьлягъ яз хьайитӀа, чна лап чарасуз серенжемар кьабулна кӀанзавай. Бес кӀасда аял. Ни жаваб гузвайди, куьне жаваб гудани? Куьне жаваб гудани? Ну, естественно, за гузвай жаваб. Куьне гудай жаваб фадамаз гуда. Зун лап нарази я куьне и кӀвалах, и гьалдал гъунал. Лап нарази я. ГьакӀ ина заз правовое объяснение, Магомед Мирзоевич, къе гьазурна, ислен юкъуз объяснение завхоздини, школадин директордини. Пуд лагьайди, и каникулдин вахтунда ина авуна кӀанда чарасуз ийизвай кӀвалахар. Заз строителрихъ галаз, Салим Гьусейнович, Лацминич, Махачкъала чна ракъурнава. Пулдин такьатар исятда йисан эхирар я, чаз авач, резервный фондуна авани, гьина аватӀа, вуч аватӀа чаз, вуч аматӀа, вуч аматӀа, гьана аваз хьайитӀа. Тайинарна, гьелбетда, къайдаяр авайди я, ам таргариз акъуддалди вахтар физвайди я. Таргариз акъудиз хьайитӀа, саки 50 югъ жеда квел пул агакьдалди. Вичин проект авайди, вичин къайда авайди. Чарасуз ракъурна анал, за исятда кьве зураз эверна УКС-диз. Гьабуруз лугьуда. Абур къе фида анал. Акъудна площадьар квехъ галаз, Руслан Эльмирзоевич. Фена куь санал УКС-дихъ галаз. Тайинар и кӀвалах, Лацминич, куьне исятда тапшурмиша абурал УКС-дал. Фена, акъудрай площадьар, акъудна полар, заливка авуна кӀандач. Заз ихьтин рекьер, хуьлер жагъур заливка ийида. Куьнни къерех жемир, исятда им гьукуматдин къайдада ийиз хьайитӀа, аниз кӀан жеда бегьем пулар. И кӀвалах ийиз хьайитӀа, чаз кӀан жеда гьич тахьайтӀа, гьич тахьайтӀа са 60 югъ. Исятда дефектный акт авуна кӀанзава, ахпа проектно-сметная документация авуна кӀанзава, ахпа им акъудна кӀан таргариз, миллиондилай артух пул физ хьайитӀа, гьам чна акъудзавай туш, гьам Махачкъаладин комитет по закупкам акъудзавайди я. Ибур лап силисти кӀвалахар я, яргъал жезвай кӀвалахар. Эгер 500 агъзур манат пул акъатиз хьайитӀа, чавай договордал гуз жезва. Тушни, Асен Мусаевич? До 600. Эгер школади вичи къенепатан харжар авуначиз хьайитӀа. ГьакӀ туш? ГьакӀ кӀвалахарни куьне ахтармиша школади. Заз къе няналди куь меслятар гъваш. Гьелдал. Куьнни къерех жемир, куь куьмекни герек къведа чаз. Фялевал хьайитӀа, ругъ гъидайди, къум гъидайди, санал чна квехъ галаз и кӀвалах ийин. Рази яни куь кӀвалах? Рази. Тешкил куь общественный фонд, общественный тешкилат. Авуна, за ракъурда къе анал специалистар, абурни къведа анал, куьнни къачуна УКС-дин представитель, Руслан Ремзуевич куь, куьне финансовый къайда ахтармишна, заз вад жедалди, заз информация це, каникулар хьанмазни чна гатӀундайвал кӀвалах. Исятда официально Роспотребнадзордиз кхьихь, авай кьве-пуд къван къене тарсар тухудалди. Чпин гуьчвилик кутура, Министерство экологиядиз кхьена кӀанзавайди кагъаз, ихьтин гьал арадал атанвайди. Яна вичин дезинфицирующий абур экъечӀ тийидайвал абура. Михьиз вири классар обработка авуна кӀанда. Киш базар къуз. Меслят яни чун икӀ? Рази яни куьн? Куь ахлад сагъвилер.